Okɛɛ gbi lɛ ni mɔ ko basha nyɛ akɛ shi 10 cedi lɛ, mɛni ba? Nyɛmi enyɛ 5 cedi, papa ko tsɛ wɔ ni, kɛ baakɛ wɔ 5 cedi akɛ wɔja. Ni ehe nyɛmi Ano nyɛmi akɛ gbɛnaa kɛ, ɛhɛɛ. Ehe nyɛmi 5. Gbele mɔ naa ko. No mli nyɛmi enyɛ 5 cedi. Ɛhɛɛ. Ni papa lɛ he 5 cedi lɛ yɛ edɛŋ ni eha wɔ 10 cedi akɛ wɔja. Ni nyɛmi lɛ kɛɛ etao ejie 5 cedi lɛ ni wɔja 5 cedi. Ni mikpɛnɛ. Ni wɔwie ni ekɛɛ ebaatsɔɔ toi. Ni ekɛɛ te eba lɛ tɛŋŋ ebaatsɔɔ toi. Ni be eba. Ni be ni wɔwie ni papa lɛ post wɔ. Oh. Ewa jeee nɔ ko ni nyɛkɛ lɛ diɛŋtsɛ invite nyɛ akɛ nyɛkɛ camera aba koni epost nyɛ. Nyɛmi lɛ nyɛmiibe ni lɛ ena nyɛ ni epost nyɛ. Ewa mɛni ba? Ni epost lɛ, the next day lɛ ni mami jɛ nitsumɔ eba. Gbɛkɛ nɔ. Ni ekɛɛ wɔ akɛ, namɔ ni fee wɔ video ni bianɛ etee viral. Ni mami kɔ banku tso. Omami kɔ banku tso. Banku dade loo tso? Tso, nɔ ni akɛtsiɔ banku. Nɔ ni akɛtsiɔ banku, nɔ ni akɛgbalaa mli lɛ. Ɛhɛɛ. Ni ekɔ lɛ kɛji toi. Ni ekɔ lɛ kɛji toi, ni ekɛtee nyɛmi bibioo lɛ. Ni ekɔ kɛtee bibioo lɛ, ni ekɛtee onukpa nɔ. Ni akɛɛ, bo onukpa mɔ lɛ ni esa ni okɔ amɛ jogbaŋŋ. Bo kɛ wɔ miibe ni esa ni oshi ni wɔja 10 cedi lɛ. Ni akɛɛ lɛ onukpa mɔ lɛ edamɔ shi ni wɔfee buulu. Namɔ ji onukpa? Ofainɛ lɛ shia. Bo ji onukpa? Lɛ, bo ji last born, ni bo ji? Second born. Onukpa yɛ shia. Shia. Ah, kpitioo lɛ moŋ ji onukpa? Mi ji kpitioo lɛ mi. Bo ji kpitioo, ɛɛ. Mi kakada tsɛ ji. Lɛ kɛ baatsɔ toi lɛ. Lɛ. Ɛɛ, ewa mami kɔ banku dade. Lɛ. Tso, gigi tso. Ɛɛ, ni ekɛgba mi. Ni eha ni papa ŋjɛ nitsumɔ eba. Ni papa hu basra nɔ. Ni ebasra nɔ. O papa hu basra nɔ? Ɛɛ, ebasra. Nti akɛ o papa hu batso nyɛ? Ebatso. Ei! Akɛ mɛni esa ni nyɛ? Onukpa ni aji lɛ fe wɔ fɛɛ. Aji tso lɛ fe nyɛ fɛɛ. Otsɔ atso lɛ. Ei! Ewa miibi nyɛ, omami lɛ, Ghananyo ni? Ghana. Omami lɛ mɛni nyo ni? Syrian. Syrian. Ni o papa hu? Lebanese. Lebanese. Ni mɛni ba nyɛnuɔ Ghana kai? Afɔ wɔ yɛ biɛ. Afɔ nyɛ yɛ biɛ? Bo toi. Nyɛ mami kɛ nyɛ papa fɔ nyɛ yɛ biɛ? Yɛ Osu nɛɛ nɔ. Yes. Osu nɛgbɛ? Police station. Police station biɛ nɔ. Police hospital. Police station. Police station. Nyɛ yɛ nyɔ, afɔ nyɛ police hospital. Nyɛ onukpa tsɛ afɔ lɛ Ridge Hospital. Greater Accra Ridge Hospital. Greater Accra Regional Hospital. Ewa ni tsɔɔ akɛ afɔ nyɛ fɛɛ yɛ Ga nɛɛ. Ewa mɛni ji ogbɛi? Kwesi. Kwesi. Ni bo hu? Nana Yaw. Nana Yaw. Nyɛ fɛɛ nyɛnyiɛ nɛ. Ni nyɛ mami kɛ nyɛ papa jeee Ghanabii ni. Shi aha nyɛ Ghana gbɛi. Ni mɛni ba ni nyɛnuɔ Ghana kai? Wɔ school tsɔɔ wɔ bɔ ni awieɔ Ga. School lɛ ni atsɔɔ nyɛ bɔ ni awieɔ Ga. Shi omami wieɔ Ga? Ga jɛmɔ pɛ ni. Ga jɛmɔ pɛ ni enuɔ. Ni ejɔɔ nyɛ. Ni jɛmɛ kɛ nakai nibii lɛ. Ɛhɛɛ. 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 Ekɛjɛ nyɛ. Ewa bɛ ni tsɔɔ akɛ nyɛtsɔɔ nyɛ mami kɛ nyɛ papa Ga. Mi papa enuuu nɔ ko. O papa lɛ enuuu. Twi pɛ ni enuɔ. Twi pɛ ni enuɔ. O mami, o papa Lebanese, enuɔ Twi lɛ. Fioo fioo. Eti sɛŋ kɛ nakai nibii. Ewa bɛ ni tsɔɔ akɛ shi nyɛ ni nyɛbakase Ga ni nyɛtsɔɔ nyɛ mami. Ei. Nyɛbɔ mɔdɛŋ. Nyɛya nɛgbɛ? Nyɛya Ga quiz kɛ nibii fɛɛ. Gbele mɔ daa, gbele mɔ daa. Ni nyɛtee Ga quiz lɛ, bo oye? Miye first, miye second first time. Miye second time, miye second. Hey, omami Syria, kɛ opapa Lebanese. Ni o school ni nyɛtee atsɔɔ nyɛ Ga. Ni bianɛ onyɛɔ ofeɔ Ga quiz, ni oyeɔ first and second. I'm proud of you boys o. Do you know I'm proud of you? The reason is, ona, kɛ nyɛkwɛ bɔ ni Ga yaa lɛ, bianɛ atsɔɔɔ Ga yɛ schools. Atsɔɔ. Atsɔɔ nyɛ, nɛgbɛ oyaa school yɛ? Ofainɛ, miyaa school yɛ Osu Saint Peter's. Nɛgbɛ? Osu Saint Peter's. Osu Saint Peter's. Bo nakai. Nɔ ni yɔɔ Radio XYZ jɛmɛ. Jɛmɛ nyɛyaa. Ni jɛmɛ, kɛ mɛi, Man U jersey kɛdamɔ jɛmɛ. Ɛhɛɛ. Hewɔ oŋmaa Ga. Ni owieɔ Ga. Ni onyɛɔ ofeɔ Ga quiz. Ni oyeɔ first and second. Ei! Oh, nyɛbɔ mɔdɛŋ. Nyɛbɔ mɔdɛŋ. Just akɛ mɔ ni sha nyɛ, esha nyɛ on a wrong note. So ona akɛ nibii ni nyɛwieɔ, it's encouraging. These are videos ni esa ni afee nyɛ to encourage, ona, omami kɛ opapa mɛi. Onu mi shishi? Hewɔ. Kɛ bo kɛ lɛ wie. Ole nɔ ko, okay, kɛ mikɛ omami wie, ɛhɛɛ. Kɛ bo kɛ mami wie. Ebaakɛɛ daabi, shi kɛ minyɛmi onukpa kɛ mami wie, ekɛ lɛ wieɔ blɛoo, blɛoo, ona, bɛ, mami ekpɛlɛ. Shi kɛ bo kɛ mami bawie, ebaakɛɛ daabi. Shi nyɛ, nyɛkɛ lɛ wieɔ hash hash. Ewɔ ekpɛlɛ. Wɔkɛ lɛ wieɔ hash, wɔkɛ lɛ wieɔ blɛoo. Shi onyɛmi onukpa ni kɛ ekɛ lɛ wie, ebuɔ toi. Mikɛ nyɛ baaba studio. Ona, on the Naa Show. Ona akɛ nyɛnyaa nyɛmɛi nyɛkɛ amɛ nyiɛ. Miba magbele enɛ. Nyɛbadamɔ shi. Naa nyɛnyaa nyɛmɛi ni nyɛkɛ amɛ nyiɛ kɛ amɛle mi. Ona, amɛ nɛ, nyaa nyɛmɛi nɛ. Amɛkɛ amɛle mi. Hewɔ, ni tswa akɛ, kɔ itswa aba, kɔ itswa aba. Ni tswa akɛ the Naa Show, gbekɛbii, amɛ